Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Dengar dan Lakukan Tuhan pung Firman. Berdasarkan Lukas pasal 16 ayat 19 hingga ayat 36. Ayat perenungan ada di ayat 29. Tetapi Abraham bilang, "Ada di dong sana Musa deng para nabi pung kesaksian. Lebe bae dong dengar sa itu kesaksian." Sodara-sodara, daya tahan orang untuk dengar firman Tuhan tu son sama. Ada yang bilang begini, kalo hari Minggu abis gereja, orang masih inga pendeta pung khotbah samua. Tapi kalo su hari Senin, orang inga hanya tinggal satu alinea sa. Dan su hari Sabtu, su son inga apa-apa lai. Lebih rotsoe, ada yang pulang gereja langsung son inga apa-apa lai. Dia hanya bilang, "Aduh, pendeta pung khotbah pung bagus lai." Bikin kotong samua katawa. Tapi tanya sang dia, firman Tuhan baca dari mana dan pesan firman Tuhan bilang apa, dia son tau. Dia hanya inga pendeta pung bikin lucu sa. Padahal yang harus diingat adalah firman Tuhan untuk dilaksanakan. Sodara-sodara, pembacaan firman Tuhan hari ini ni kas tau sang kotong tentang itu orang kaya yang tau tentang firman Tuhan, tapi son lakukan dalam dia pung hidup. Tiap hari dia hanya bahodeng sa deng dia pung kekayaan. Pake juba yang mahal-mahal, boros, pesta pora. Tapi Lazarus yang sengsara dan lapar stenga mati di dia pung tiris rumah, dia son pusing o. Dia kira dia bisa hidup terus deng dia pung kekayaan. Nah, tiba-tiba Tuhan panggil pulang dia. Lazarus ju Tuhan panggil pulang. Dalam penyiksaan neraka, dia minta tolong Abraham supaya suru sang Lazarus tolong sang dia yang ada haus stenga mati. Tapi Abraham bilang, "Son bisa." Lalu dia minta lai ko pi kas inga dia pung keluarga dong yang masih hidup. Tapi Abraham bilang, "Ai, son bisa. Di dong sana ada kesaksian dari Musa dan para nabi. Kalo ada orang yang dari sini pi kas tau sang dong ju, dong son dengar. Ko su ada firman Tuhan di dong sana." Sodara-sodara, jadi ini orang kaya ni tau tentang firman Tuhan. Dia tau tentang Abraham sebagai leluhur Israel yang Tuhan su janji bangsa Israel akan jadi berkat untuk banyak orang. Tapi dia son bikin o. Dia pung kelemahan yang paling besar tu, dia lupa bahwa ini hidup ni hanya sementara sa, hanya singkat sa. Dia salah memaknai firman Tuhan dan juga memaknai dia pung hidup. Dia pikir bukan Tuhan, tapi dia pung kekayaan yang bisa senda dia pung hidup dan juga jamin dia pung masa depan. Malahan di saat dia pung ajal su deka ju, dia masih son sadar ko son ambil pusing sang Lazarus yang ada menderita. Padahal dia ada kasi makan orang fol-fol. Lia sa. Sodara-sodara, jadi Tuhan ju son mau kalo kotong talalu makan puji deng Tuhan pung berkat. Apalai kondisi kotong sakarang ni, ada banyak sakali orang yang hidup talalu susah. Jang ko kotong hanya bisa nasehat sa, batahan, hidup sederhana, hemat-hemat, spirit ugahari. Tapi kotong son bisa kasi contoh. Spirit hidup sederhana tu harus spirit bersama, supaya kotong bisa babagi dalam kotong pung hidup, apalai dalam kondisi yang talalu susah. Kotong ju harus ingat pesan firman Tuhan, bahwa kotong harus bisa memaknai bahwa hidup ini ada batasnya. Kesempatan son berulang, dan penyesalan biasanya datang terlambat. Semoga Tuhan menolong kotong semua. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.